Tale karongan molotung takso mongjol magdosa kamu akan naung tagul litot di mapaturi-turi libana makite-kite toltin alapok asama tao dirim sotong toho tarajum masirupan mahamu mamosan akatok-toki ima dalam pangabado di patik ni Kristus ay walo di pabunang halak dirina hape suadong di ibana si paoto-oto diri doi alay kanuk mamanakasi ulau nabi tungitu ibana sadiri mapuji-pujian dada mabadopon na asing alay padong diganuk si posanan nabi alay nama modahon hatani debata tamado taguli dinasa paksa ulian nina pinodaan nai unang hamulilu dang olo debata leaan ay ia disabuk halak ido gotilon na ay namanabuk tu daging na manggotil do sian daging na hamagoan alay namanabuk tu todi manabuk manggotil do sia todi i hangoluan sarering-lering na alay unang mangnaroja hitam mambae naringgan ay namanggotil do hitam nguse di tikki nai angkoso pagare hitan waing atong pisan sadi hagi dobe taulaun mana dinggan di saluhut halak alay gumodang ma tudong atta sahapok seaon tada hamu ma balgani sugat ni tangakku sudi nagikot hadi asanga pun ni dagingon manosa-nosa hamu pandusunaton asa unang taunon na pangareon sian silang di Kristus ay gagina sida jahudi hiat dang digaruti patiki alay naing do hamu tak sunat di wahana sida asa dipuji na sida jirina makite sian daginguna alay daw masian nau nama muji diri anggoso siala silang ni Tuhata Yesus Kristus makite ibana do tak silang pok tibion diau jala aupe tak silang do magado pun pok tibion ay manang sian haja hudion dongan manang sian haja pilibiguon dong mahuai ikon na tinopan ay baru do jala dame madot asin Yehoha tu salu nama magangion goho sisongoni nang tu Israel ni debata dukon hi unang mapola disusai agi isiau ay hupabuat do akata dani bugang ni Jesus diagiku didongan yasin Yehoha ni Tuhata Yesus Kristus matu dinguna alia kadongan amin.